သၢလၢ ကုမ္ပဏီ တမံၤ တဲစကဲန့ၣ် ဝဲစက ကရင်ပြည်နယ် တမံၤ ဘီယတောင် ဖျၢၣ်လၢ Sabbadiyānāhāyati byāmato jinasāvakā, avīrānāmakā sabbe sadā santin karontu no. Athavānāma byāmato catuddesāna santino, byāmaviharikā sabbe sotthiṃ bhāsuṃ karontu no. Duddasanāma byāmato piṭṭhibhājjana တနီၤဆူထံၣ်ဘၣ် Abbhunāgagamanā sabbe santin bhāsuṃ karontu no. Devā yakkhā pisācepi sassevaittā carādayo. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā nāgā ca candalikkhatā, dvīpadādayo ye ca sadā sotthiṃ karontu no. Mārasenā vigatassa jinassa sukhasāyino, tejobalena mahatā sadā maṅgalamantu no. Nānāguṇavisesassa rūpakāyassa satthuno, sabbadevamanussānaṃ māravaccavimocino. Mettābalena mahatā sadā maṅgalamantu no. Sabbe buddhābhikāyassa dhammakāyassa satthuno, sakkatvā gocaraseva purimaṃ, tejobalena mahatā sabbamaṅgalamantu no. Rūpakāyaadhiṭṭhata nimittattā hetuno. Tabbattha hotu no sagge devānaṃ sugatapati. Cetopariyāpanā saddamaṅgalamantu no. Jayikhetvā mānuse deve bhojetvā ca devake. Sekhāre paccahaṃ tattha nibbuttatthā hetuno. Mahāthenānubhāvena sabbamaṅgalamantu no. Caturāsītisahassaṃ dhammakkhandhatthaṃ tejasā. Dvesahassaraṇatthāpi navalokuttaradhammā. Sabbapāpavāhena sabbamaṅgalamantu no. Arahanto ariyasaṅkhātapuññakkhettasaṅkhārino. Pahīnā sabbapāpatthā sīlādiṭṭhikkhedadārino. Mahātherānubhāvena sabbamaṅgalamantu no. Pātāle bhūtalākāse ceva yakkhā pisācakā. Vessāmittā ca gandhabbā nāgā brahmā ca rakkhasā. Sabbesānubhāvena sabbamaṅgalamantu no. Kesevā pabbarasane yo vāceyya suceyya vā. Vijeyya sabbapāpāni buddhatejassā bhavissati. Sucikkāmo labhe sotthi sukhakāmo sukhaṃ labhe. Āyukāmo labhe āyu bhokkhakāmo labhe sukhe. Na tassa rogā pāpesi vātapittādi vā. Akālaṃ maraṇaṃ natthi na devo vissamo sahe. Na cupaddavāyaṃ tassa nopi pattavāyaṃ tattha. Na santi dunnimittani pāpaggahanivadāni ca. Dīghāyu mahāsotthi ārogyañca talābhave.